Zoo siab ntau, hnub no yuav los tham txog kuv cov tshuaj ntsuab Polytin uas yog cov tshuaj ntsuab kho cov tib neeg mob kab phob lam xaib, kab phob paj xaj tau zoo thib ib tshaj plaws. Xws li cov tshuaj ntsuab ib xuv muaj peb taub no yog cov tshuaj ntsuab los sab teb chaws Amelikas los. Thaum koj siv mus lawm nws yuav nkag mus ntxuav koj txoj nyuj los koj lub ncauj plab kaum huv si, nkag mus kho qhov ua kev txhab to, thiab tsis tag li ntawd mus pab cov dej yug cub li ntxis hauv koj txoj nyuj laus kuam txaus, ua kom koj qab los noj mov pw tsaug zog zoo, ua kom koj mus siv chav dej yooj yim, ua kom koj li roj ntsha khiav zoo, ua kom koj qab los noj mov. Yog li ntawd yog hais tias koj kho txhij kho txhua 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 yam tshuaj los tsis zoo tsis kaj siab, koj yuav kuv cov tshuaj ib xuv no coj mus siv, siv tau 25 hnub, ib xuv xwb yeej zoo mus lawm tiag. Yog koj xav tau sau ntaub sau ntawv los yog hu xov tooj rau kuv tus xov tooj uas nyob rau ntawm สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะลำไส้ กระเพาะประสาท เฮ็ดให้ตัวจอย ตัวผอม ผิวแห้ง มีกลิ่นปาก มีแก๊ส มีลมในกระเพาะ เฮ็ดให้ระบบขับถ่ายบ่สะดวก เฮ็ดให้ระบบทางเดินอาหารผิดปกติ อย่างเช่น อยากกินข้าวก็เจ็บท้อง กินข้าวอิ่มโพดก็รู้สึกว่าเจ็บท้อง เยืองท้อง ถ้าท่านมีอาการเหล่านี้ ลองมาใช้ผลิตภัณฑ์โพลิติน ซึ่งเป็นสมุนไพรนวัตกรรมใหม่ ที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งสรรพคุณของมันจะเฮ็ดหน้าที่เข้าไปดีท็อกซ์ หรือกำจัดของเสียที่เกาะติดในลำไส้ แก้การอักเสบ สมานบาดแผลในกระเพาะในลำไส้แก่ แล้วก็มีจุลินทรีย์หลายล้านตัวเข้าไปปรับ เกี่ยวกับจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้แก่ สามารถกินได้ 25 มื้อ เห็นผลในชุดเดียว ถ้าท่านอยากได้ อย่าลืมติดต่อ